hajya rero muhuriye muba mugiye kubaka ni nk'umuryango abari bagiye kuba ikintu bita umuryango ubundi muryango se uri inyuma ya uje uzana namwo ufise umuryango wawe muhira ariko hariya ku kazi naho ujya n'uwundi muryango uba uroyemwo eske rero Hello bakunzi ba Kejo Media turabaramukije twongera tubagumbira muherereye hose nizere ko muguwe neza natwe aho turi nkuko mubibona ibyishimo ni byose umunezero ni wose muri Kejo Media ibintu ni byiza cyane nkuko namwe mubibona izina ni NS ugomba nyita Sami yende kamera turi kumwe na Enoch Light abikora neza cyane uti rero uyu munsi inabazaniye iki umunsi NS yoba yabazaniye iki hariyo ikintu tugiye kuba tuganiraho hari ikintu tugiye kuba tuvugaho ndetse namwe muraza kuvuga uko muba mwacakiriye bariko muradukurikirana kuri Kejo Media muri commentaire mashobora kubishiraho the way mwabonye ikiganiro kuntu icagenze ego aha rero ico nshaka kuba tuvuganaho ni umubano mubahuriye ku kazi mbega umubano w'abantu bahuriye ku kazi womera gute mbega wewe wese uri muri societe nabo mukorana eske hajya mwahuriye ku kazi mwubana gute kugira ngo akazi kabashe kuba kagenda neza ico kintu rero ni kintu gikunze kuba kigorana cyane ndetse gikunze kuba gitera ibibazo byinshi ahantu muri societe kanaka ushobora kuba uri ahantu ukorera hajya ahantu hose ukorera mukahahurira n'abandi bajya abakozi muba mukorana shatse kuvuga igitigiri muba muri kumwe murashobora kuba muri batanu murashobora kuba muhurira mu kazi muri batandatu canke 10 sero nivyo muba murimwo ariko nshaka tuvugane gato ku umubano w'abantu baba bahuriye ku kazi eske uba umeze gute ubukwiye kumera gute nico kintu ngomba ko mvuga ko gato angere ico ndakivuzeho gatoya nukuvuga yuko hajya aye ushobora kuba uhurira mu kazi n'ubundi buri umuntu wese ubufise inteko yiwe muri ako kazi abarimo buri umuntu wese abafise ivyo aba ashaka gushikako uragenda hajya ku kazi ugakora ikiba kikujanye ndetse bajya muhuriye ko mwese muba muva mu mihingo itandukanye nawe uba azi ubundi ariko muhuriye ku kazi hajya rero muhuriye muba mugiye kubaka ni nk'umuryango abari bagiye kuba ikintu bita umuryango ubundi muryango se uri inyuma ya uje uzana namwo ufise umuryango wawe muhira ariko hariya ku kazi naho ujya n'uwundi muryango uba uroyemwo eske rero umubano kubana neza mubo muba mukorana ati ni gute bajya muba mugiye guhurira ku kazi gerageza uburyo bwose uko mukora ntihagire ugutsitazanya kuba hagati yanyu iyo muhuriye ku kazi muba mufise kira muntu abafise schedule ye cyangwa abafise ibintu abajeje muri ako kazi sinshatse kubivuga ati ni ibi canke biriya ariko buri muntu wese abufise kumbure hari amasaha muba mupangiwe yo gukora kumbure hari ibyo muba mutegekanya kuba mukora ariko buri muntu wese ashitse ku kazi aba agerageza gukora kijya kintu kiba kimuzanye ku buryo kajya kazi aba arimwo kagenda neza ariko rero hakaca hagaruka wa umubano mwiza ni gute rero nihajya rero utegerezwa kugerageza uburyo bwose akazi wowe uriko ntutsitaze mugenzi wawe ntugende uvuge nabi uwo mukorana canke uvuge nabi ubundi muntu ku buryo wewe ushobora kubigira uko oyo wibazana ibisanzwe kumbure ukabikora ugasanga kijya kintu uri kuragikora kije kugira ico vyonona kije kugira ico jonona ku wundi mwene data muba muhuririye iki ku kazi ivyo oyo ndabivuze kuko birakunze kuba cyane aho usanga mu masosiete abantu bahuriramo kenshi aho usanga hari igihe usanga harabaho utuntu tw'utujambo utuntu tuturaporo ugasanga hari umukozi umwe ugasanga agombye gutangira uburaporo ubuno naburiya aje budafashe ku wundi mugenzi wiwe kumbure kiriya kintu akagikora nyene afise impamvu yiwe ariko namenye yuko kiriya kintu agikoze kujya aye gishobora kuzana ingaruka kuri urya muntu aba yagikoreye ugaca usanga ndetse afise ako kazi niko ategemeyamwo vyinshi bitunze umuryango ariko kuri bwa mubano mubi uzanye mu bandi ugaca usanga ya majambo agiye kugira ingaruka mbi kuri urya wagiye kuyavugako siko bikwiye kubera rero mu kazi wewe wose muhuriye mu kazi
biba bisaba kwanza kubahana mu kazi ni byiza, kutinjiranira mu kazi ni byiza, ni ikintu ciza cyane, kandi iyo kibaye uko oye wa mubano mwiza uba utangura kwigaragaza. Ariko mu gihe ubonye yuko hariyo umugenzi wawe yatsitaye gatoye, wowe ukaca ugomba kubitwara mu yindi nzira, ukaca ugomba umenga hariyo abandi majambo wogenda ukavuga ku ruhande kugira ngo abashe kuba ashikira bajya ayo baba barabaronkeje burya buzi, uba uriko uragira ikintu kibi gose, kuko kijya kintu wowe ugize ubwo urashobora kukigira wowe ukabona yuko umenga kiroroshe, ariko ujya ukigiriye ntumenya uko ashobora kucakira. Mu gihe rero kimugiriye uko oye akashakira nabi, degare yuko ibintu biza nawe ugasanga bijya ayo ugiye kuremeranya, bijya ayo ugiye kuvuga ugasanga bigiye gukuza mwene so canke wa muryango muba mwagize muri bajya umwe akabava mu bivanye na wa mubano mubi na kwa kutubahana mu kazi. Mugabo mu gihe ubigize uko ngo badakubwire inshuti yanje, mu gihe uzoba ubigize uko oye umenya yuko ibyo bintu bizogaruka bikagirane bitazokwira, kuko hajya ukora ngo iciza kikagwerekeza ugakora inabi nayo ucuvyumva. Rero kwisi uzokwama bikorera ineza, reka gufata faiblesse, reka gufata canke kungaunga gufata utujambo utunaturiya naturiya kugira ngo ushobore kubonera mwene so ku kazarimwo canke ushobore kuzana uwundi mubano mubi, kuko ntaco byoshobora kukumarira. Buriya ayo ushobora kubigira uko oyo uvuga ati naka ngo ndamukorereko kugira ngo ashobore kwirukanwa, ariko umenye yuko nubwo yirukanwa ugigize uko yeske ni yirukanwa kajya kazi iske canke bijya yaronka wewe bizoca bigarukaho bikugarukeho. Oya namba ico kintu rero ni kintu muri mu masosiyete menshi kirakunze kuba kihaba, nico kintu nashimye ko twosangira namwe bakunzi ba Kejo Media aho buherereye hose, aho ahantu hose ushobora kuba uhurira n'abantu babiri canke batanu, menya uburyo mushobora kubana nabo, menya uburyo kajya kazi wewe uriko gerageza gusa wewe ukore akazi kawe ujeje kaba kakujanye hajya aye ugakore ku buryo ushobore kurinda ya respect yawe, kandi ushobore kurinda hahantu wewe ushobora gukura keke chose gishobora kugufasha nawe n'umuryango wawe, ariko utabishiramwo inzigo. Ivyo ni ibintu byiza, nivyo abantu benshi baba bakwiye kugerageza kwirinda, kugerageza kubibamo kugira ngo babashe kubahana mu buzi baba bahuriyemo. Ivyo oye bikunda kuba byubonekeza kenshi, aho ugasanga umukozi arafonze ikinyoma canke arafonze ikintu cyari cyo cyose kugira ngo kigaruke kuza kuba ingaruka mbi kuri mugenzi wiwe. No suko biba bikwiye kumera. Ni mubane mu mahoro, ubuzima buba murimwo mubane mu mahoro, nivyo vyiza. Ntushiremo ibintu bya bindi hari abantu kumbure bashobora kuvuga ati jewe ngize kunuku nta kibazo genda komeye gende gihangange. Mana muri ako kazi urimwo ntabwo uri gihangange, kuko nawe ahuri ngaho oye n'umuntu uri kurakorera ca bugufi. Ntuwitwaze igikenye ngo uvuze uko uye cyangwa ugize uko uye, kumbure urashobora kuba wiyumva ingufu nyinshi ugasanga ushobora kugirira mwene so nabi hariya ariko ukibagira yuko umwononeye ejo nawe bizogarukaho bikakugarukako kandi ukabona ingaruka mbi yavyo. Nico rero nashatse kuba tuyaga ivyo rero mwese aho muba muhurira mu gitondo kira muntu abazinduka agenda mu mirimo itandukanye, hariya rero wewe genda hariya ubugiye mu buzi, genda ube umwana mwiza ukore akazi keza, genda ube mwiza kuri bajya mukorana, genda ube umuntu utomoye w'ijambo, umuntu atari interanya ku bandi, bizoheza bigufashe ndetse uzobore kuri uriyubakira icizere no ku bandi, kuko muri buriya kihe urabonekana neza, ukaboneka nk'akarorero keza mu bakozi bagenzawe. Yarayo umucamake yari NS mwari kumwe gomba nyita Sami, ende kamera twari kumwe n'umusaza Enoke Light. Tubamagara kandi kubandanya mukurikirana ibiganiro bya Akejo Media kujya nyene mu bikora, turabyishimira, biraboneka yuko tudatamba twirorerera, kandi iyo buriya aye mu bibandanya mu bikora kujya nyene ni byishimo kuri twe, kandi namwe ndazi yuko dukora dutera imbere namwe biba byohera. Bayi rero mariko mubandanye musheringa kujya nyene amapartage, amakommentaire, amajeme kujya nyene musanzwe mubikora. Bye bye.